Es ib ntus no muaj coronavirus ces nyob tsev xwb tsis muaj dab tsi ua ces yuav try ua ib qho nqaij tsaws no noj na, Hmoob li nqaij tsaws na no na. Tus nyiam play music tej zaum kuj learn music tas li, tus nyiam cook noj kuj cook noj tas li, noj noj rog tag li lub caij no na. But hnub no ua ib qho video me no show nej na. Cov nqaij tsaws no peb twb raws los lawm ib hnub no na. So try sim saib. Cov no ces saib zoo no, thaum saib hauv no mas zoo nkaus rog rog kawg na, nyob lub lauj kaub no na. Saib no, txiv peb raws los ib hnub no zoo ces kuv yuav try muab ib qho final result rau nej saib na. Nqaij tsaws yog ua zoo no, tsuas muab, no yog nqaij tsaws npua na. Tsuas yog muab ib co nqaij rau thiab rau dej rau xwb ces hau tsoos kuaj kom cov nqaij muag muag es poob tag txha li xwb na. Saib zoo nkaus li rog rog, tab sis mas ib no muab npo kiag no ces nqaij ntsis ntsis kawg na, nqaij ntsis ntsis xwb, rau qhov kuv xav tias noj rog los rog dhau no ces yeej muaj ib co rog thiab, tab sis mas ua tau ces cov nqaij ntsis ntsis kawg li, cov nqaij ntsis ntsis zoo nkauj no. So thaij ib qho ua nqaij tsaws saib na. Ib pliag no kuv muab lub lauj kaub ntawd tshem ces kuv hais ib tais no los ces kuv mam muab ua qhov kom zoo noj kiag na. Tsaws ib hnub no ces pob txha twb tawm tas, ces kuv twb muab pob txha tshem rau hauv no na, pob txha ib thoob pob txha hauv no. So kuv yuav muab lub lauj kaub loj loj no tsaws tawm na, ces kuv mam li hais, kuv mam muab lub tais me nyuam sab cib hlau no coj los hais ib tais ces kuv mam li ua qhov kom thaum qab qab ntawd rau peb sawv daws saib na, txog qhov kawg es kom tau noj kiag na. No mas yog noj nrog mov nplaum mas qab kawg li os. So kuv yuav muab tsaws na. Kuv lub yias ready for qhov nqaij tsaws na. So kuv yuav ua ib qho coj los rau peb noj tam sim no na. Cov seem tom lub lauj kaub loj tom no ces nej tos kom txias ces nej muab ntim ib hnab ib hnab cia rau hauv tub yees ces noj thaum twg mam tos dua xwb na. Xwb kuj tau thiab. Qhov dawb dawb no yog pob ntseg na, so ntxim qab tshaj plaws li. Kuv tau mus tsev mus nqa ib rab duav do do tuaj do na, thiaj li zoo. So cov nqaij no kuv ua, kuv tsis tau rau ntsev dab tsi na, kuv cia li ua nqaij, hau cov nqaij tsuag tsuag nrog rau nim no dej nkaus nkaus xwb. So ua nqaij tsuag tsuag li ntawd xwb ces mam li rau ntsev na. Kuv mus hauv tsev kuv mus nqa rab duav do thiab kuv rau me ntsis ntsev rau, rau qhov kuv yeej ua nqaij tsuag xwb. So cua hlob kawg, rau me ntsis ntsev rau kom qab ntsev thiab. Thaum tsaws tau cov nqaij tsaws zoo zoo no lawm ces tsuas muab coj los, nim no rov qab coj los kib dua ib lwm no kom nws, nim no daj daj. Ua ntej daj daj ntawd na, ces muab cov qhiav coj los tsuav kom mos mos los yog tias tsoo es muab ua ntom kom mos mos li tam sim no cov nyob rau ntawm lub tais phaj no na. Ces koj hais cov hauv coj los tso rau saum lub yias no mas ua ntej daj daj na mas koj yuav tsum tau xyaw cov qhiav no rau. Ces koj muab do do kom ua nim no ntxaum thoob plaws tag nrho rau hauv cov nyob hauv lub yias hauv no. Daj daj mas yog zoo li qhov duab ntawm no na, no mas noj mas qab nplaum kawg nkaus li na. Qhov no yog qhov zoo ib yam tab sis muab ntxeev saib hauv qab tuaj lawm xwb. Ready na, thiab daj daj li no noj nrog rau qhiav thiab mas ub qab kawg nkaus li na, nqaij tsaws na. Tab sis mas vim yog tias yog nqaij npua ces noj ntau ces yuav ua rau yus rog heev. Ok, so kuv muab ib co hais rau no, kuv lub tais kuv twb hais me ntsis rau hauv no lawm. Xij, no xwb na. Li no ces yog nej nyiam txiv lom yawg li Hmoob hais ces ua kiag li no rau xwb ces tais no yog tais ready na. Ok, no xwb tiag. Ntxim qab tshaj plaws li. Muaj mov nplaum thiab ces noj kua txob no rau thiab khaws ib qho nqaij no ces ntsaws rau puag tom. Ntsaws rau puag tom niag puas no. Qab tshaj plaws qhov no yog pob txha mos. Qab kawg li no. Noj ntsis mov rau na. Ok, tas no xwb lauj, saib no xwb. Yog nej nyiam thiab no pab share, pab like thiab pab subscribe lwm hnub nej thiaj li pom na. Ua tsaug.